Good morning, viewers. Aji phujir la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Ukraine laga President Volodymyr Zelensky tu hoile ja kali laga din te Italy laga Prime Minister Giorgia Meloni logote log pai kena hoile kuntu tai khan pra tai khan laga jaga te hoile shanti khan kineka kuribo etu laga opor te joint action plan laga opor te tai khan pra kotha khan kurise koina janabole pai ase. Yate Ukraine laga President Zelensky pra tu hoile emphasize kuri kena koise ki etu pura dunia te hoile sob manu bi juntu etu war hoi ase Ukraine laga khilaf te, etu tu hoile shanti hoile bhal ase koina bhabna rakhe. Hoile bi Russia laga President Vladimir Putin tu hoile etu nabhabe koina koa ase. Mane etu hoile tai ketia bi tahan laga war tu khotom nahobole mon jai koina koa ase. Yate Giorgia pra tu hoile tai laga opor te, mane kuntu hoile Ukraine laga President Zelensky laga opor te biswas dikhai kena hoile tai khan laga support to tai khan ke dibo koina, aru specially tai khan pra juntu Ukraine laga bhitor te shanti anibole advance efforts khan bi tai khan hoile partnership khan kuri kena bi koshish kuribo koina hoile yate juntu hoile koa nishina apni khan ke Prime Minister Giorgia Meloni kuntu Italy laga Prime Minister ase, tai pra hoile tai ke enika kotha khan kurina ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ja kali laga din te hawa dangor hua piche te hoile yate Dimapur laga bhitor te bishi areas khan te hoile power outage hoi kena, mane current khan, electricity khan nathaki na kom se kom 6 ghonta nishina hoile electricity thaka nai koina koa ase. Yate phujir laga 10 baji nishina te hoile Dimapur laga bhitor te ekta dangor aru juntu hoile dusty winds ahi kena, hawa ahi kena tu etu specially power supply tu juntu Dimapur district laga bhitor hoile bishi enika large section laga jaga phene hoile tahan etu power outage tu hoise koina janabole pai ase. Etya Department of Power laga sources laga hisab pra tu hoile juntu etu ekta faulty line thaka tu hoile etu tu 33 kV line juntu Nagarjan substation ase tate phene paise koina janabole pai ase. Kintu yate etu hawa khan pra aha piche te, dangor hawa khan aha piche te, Nagaland State Disaster Management Authority khan pra bi tahan pra khobor kurina thaka hisab te hoile damages khan bi hoi kena ase koina koa ase. Aru specially hoile etu tu tinta district, Kohima, Kiphire aru Noklak laga district phene hoile etu damage khan bi hoise koina tahan pra koa ase. Kohima te tu hoile etu hawa pra tu ghas khan bi giri jaise koina koa ase, aru etu ghas khan giri kena hoile gari khan juntu ase etu khan ke bi damage kuri dise. Etu specially Raj Bhavan colony te juntu gari khan park kurina thakise etu khan bi hoile damage kuri dise koina koa ase. Aru etu opor te hoile kunba VIP quarters khan te etu colony te hoile etu bi havoc khan ena banai dise koina janabole pai ase. 14 Nagaland Legislative Assembly laga budget session tu hoile etu tu aji laga din pra March 8 laga din tak shuru hobole ase koina janabole pai ase. Aru etu juntu budget session ase yate tu hoile policy matters, budgetary allocations aru legislative business laga opor te discuss khan kuribole ase koina khobor pai ase. Etu session laga first din, mane aji laga din, March 3 laga din te hoile etu tu governor pra address kuribole ase koina koa ase. Kuntu hoile legislative period laga juntu ekta shuruat tu hoile etu tu bishi crucial laga bi ase koina tahan pra kobole ase. Aru etu opor te hoile yate governor's address ke motion of thanks di kena bi etu hoile shuru hobo koina koa ase. Etya next aha kali laga din, mane March 4 laga din te hoile ki legislative activities khan tu hobole ase koina koa ase. Kuntu tu hoile annual administrative reports, presentation of assembly committee reports, introduction of government bills, aru governor laga address laga opor te debate khan bi thakibole ase koina janabole pai ase. Aru etu din te hoile juntu financial trends aru supplementary demands ase, especially fiscal year 2024 2025 laga juntu grants kurina thaka tu hoile etu laga opor te bi tahan pra review khan kuribole ase koina khobor pai ase. Etya March 5 laga din te recess ekta tu schedule hoi kena ase koina khobor pai ase. Aru etu session tu hoile March 6 laga din te resume hobole ase koina koa ase. Kuntu hoile urgent public importance, consideration and passing of government bills, aru state budget for 2025 2026 juntu Chief Minister Neiphiu Rio pra hoile etu kuribole ase koina janabole pai ase. Koa nishina March 6 laga din tu hoile bishi important ekta hobo. Kile mane aman sob pra bi etya suku khuli na sai thaka tu hoile 2025 pra lui kena 2026 sal laga juntu state budget laga ase, etu hoile Chief Minister Neiphiu Rio pra kina kurina thakibo, nohoile bi kina kurina present kuribo, etu khan tu hoile aman sob bi rukhi ase. Aru next session toh juntu March 7 laga din te hobole thaka toh etu le private members business khan, discussions on urgent public matters, aru general discussion tu le 2025-2026 laga budget opor te hoile etu toh March 7 laga din te hobole ase koina janabole pai ase. March 8 juntu last din ase, etu din te tu le presentation of the Comptroller and Auditor General, CAG, tai laga report laga hisab para hoile etu session toh conclude hobo, aru discussions khan hobo, aru supplementary demands for grants laga opor te bi tahan para voting khan hobole ase koina janabole pai ase. North East India laga first international cricket coach kun tu hoile ama laga Nagaland para thaka tu hoile kun tu laga naam Wattinungsang ase. Tai para tu hoile legendary cricketer Sachin Tendulkar, kun tu hoile God of Cricket bi koi, tai logote hoile ena ekta photo dikha tu hoile etu aman para khushi pai kena ase. Yate hoile tai para ekta historic ekta achievement banai kena Nagaland laga naam ucha kura karne hoile etu aman sob para bi taike appreciate aru khushi pa laga ase. Aru Isor para bi taike enika ahai thaka din te bi aru bless kurina Nagaland laga naam enika hi tai para ahi thaka din te ucha kuribo koina aman para hope rakhi ase. Yate tai para etu photo click kura tu hoile etu tu asol toh Indian cricket team para toh wins khan, especially South Africa logote hoile International Masters League 2025 te hoile continue tin bar jita karne, aru etu tin bar jita piche te tahan para etu photo click kurise koina aman para khobor pai ase. Yate aman sob bi jane ase, jun tu hoile Wattinungsang thaka tu hoile tai tu etia South African cricket team logote coach kuri ase. Aru tai para tu hoile specially tai laga ekta dream come true ase koina. Kile mane Sachin Tendulkar nishina ekta personality ke hoile kun ke tai para khali TV te sai kena ase, etu ke tai para real life te enika log pai kena kotha khan kuri kena kiba kibi knowledge khan pai kena photo khan click kuribole opportunity pa tu hoile etu tai laga dangor ekta sapna toh hosa laga bi hoise koina tai para etu bi bishi khushi para share kurise. Assam laga jun tu hoile Dibrugarh para Mariani jai thaka ekta Accent gari tu hoile etu laga registration number AS01BR 3707 thaka tu etu tu ekta Baleno gari logote laga lagi hua piche te hoile choi jon manu khan, specially hoile mota khan aru maiki khan sob milina thaka tu etu tu hoile bishi bia para jokhom pai kena ase koina janabole pai ase. Koa nishina etu juntu Accent gari ase etu Dibrugarh para Mariani jai thakise aru etu Baleno tu hoile tai para Betani koi kena thaka jaga te jai thakise eneka ase. Juntu jokhom hoina thaka, specially duita maiki khan bi jokhom hoise, etu khan tu hoile hospital te tahan treatment loi ase koina janabole pai ase, kintu yate manu khan eneka casualty nohoile bi manu khan eneka mura laga, jaan ja laga khobor tu hoile aman para pai kena nai koina viewers khan sob ke bi janai di ase. March 1 laga din te Manipur laga bhitor te hoile security forces khan para duita illegal bunkers tu Mark Hill koina thaka jaga kuntu yate Kangpokpi district laga bhitor te ase, tate phine para tahan para etu ke bhangai dise koina koa ase, mane etu ke dismantle kuri dise koina janabole pai ase. Aru khali iman ekla nohoi kena aru bi tinta illegal bunkers tu hoile Wakan Hill Range kuntu etu hoile Kangpokpi aru Imphal East district laga adjoining area te ase, tate phine para tahan etu bi bhangai dise koina janabole pai ase. Tahan para etu mamla opor te investigation kuri ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi short para khobor kuri di ase. Manipur laga bhitor te hoile tension ke aru bi komti kuribole nimite yate hoile Imphal laga West district laga bhitor te hoile yate curfew ekta toh rati laga 8 baji para phojir laga 5 baji tak hoile tahan para March 1 laga din para etu curfew toh impose kurise koina janabole pai ase. Yate hoile February 28 laga din te SP Imphal West para hoile ekta letter issue kuri kena juntu hoile specially peace aru public order ke kunba violate kura nimite hoile etu tahan para decision loise koina bi khobor kurise. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.